ddefnyddio colur efo dim ond 4 darn gwahanol o golur. Beth cyntaf dwi'n ddefnyddio ydy No. 7 Stay Perfect Foundation. Dwi'n gweld bod hwn yn rili da i nghrôen i, achos mae gen fi sensitive skin, ond mae hefyd efo SPF yn efo, a mae o'n para oes ar fy nghrôen i. Dwi'n ddefnyddio heddiw ydy bronzer. Dwi'n ddefnyddio hwla gan Benefit. Dwi'n rhoi o'r llygad a gwneud arch yn crys y llygad efo fo. Dwi hefyd yn ei ddefnyddio fo wrth gwrs fel bronzer normal i contourio. Rwy'n defnyddio'r un brush a nes I ddefnyddio ar gyfer y foundation mwyn blendio. Peth 3 ydy highlighter. Dwi'n defnyddio Soft and Gentle gan MAC, a mae hwn yn rili neis, mae'n rili ysgafn, perffaith ar gyfer yr haf. Chi'n gallu ddefnyddio fo ar eich cheekbones, ond ych chi hefyd yn gallu rhoi o ar eich lid, eich llygad, mwyn highlightio hwnna. Rhif 4, lipstick. Felly dwi'n defnyddio Fenty Beauty Uncuffed. Mae hwn yn rili neis, mae'n mynd ymlaen yn rili da a mae o'n matio, felly neith o ddim dod off o'ch gyfeisio chi am oriau. A dyna ni, edrychau cyfa yn defnyddio 4 peth. Os ydych chi'n hoffi mwy yn ystod y quarantine, gadewch fi wybod. Diolch!